Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Республикӑра коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать. Чирлисен йышӗ ӳсет, ӗнер ҫеҫ 47 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. Паян вара ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче тата 12 ҫыннӑн анализсем коронавирус чирӗ пуррине палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле республикӑра 138 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Икӗ ҫын сывалнӑ, пӗр ҫын вара пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак муртан хальлӗхе никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 32 26 14 14. Чир-чӗр парӑнасса, ирӗккӗн урама тухма май пуласса пиртен кашниех кӗтет халӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче уҫӑ сывлӑшра сывлӑха ҫирӗплетме майсем тата та ытларах пулӗҫ. Республикӑра кӑҫал 11 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсем тӗрлӗ районсемпе хуласенче пулӗҫ. Ӗҫсене пурнӑҫлама «Спорт – пурнӑҫ норми» наци проекчӗ май парать. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Футбол уйсене тума бюджетран 356 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ тӗп тӗллев ҫак укҫана вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртесси. Ларура шӑпах хӑш ӗҫе хӑҫанччен тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен спорт министерствин республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрмалли йӗркене палӑртмалла. Район администрацийӗсен вара ҫитес кунсенче проектсене экспертиза витӗр кӑлармалла. Хальлӗхе ҫакна Етӗрне тата Елчӗк районӗсем ҫеҫ вӗҫленӗ. Ҫак кунсенче вӗсем аукцион ирттерӗҫ. Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсен ҫак эрне вӗҫӗччен проект хатӗр пулмалла. Ыттисен хальлӗхе кӑлтӑксем пур. Пӗр кӑлтӑк кӑна пулма пултарать. Вот мӗнле те пулса должностное лицо хӑйӗн вырӑнӗнче вӑхӑт ҫак палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пыманни. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун палӑртнӑ палӑртса хунӑ вӑхӑтсем пӗтӗм ӗҫе туса пыма ҫителӗклӗ. Эпир вот тепӗр хутчен сӳтсе явса пӑхрӑмӑр, пӗртак кӑна запас кӗртсе хӑвартӑмӑр. Ҫӗртме ҫурринчен подрядчиксемпе килӗшӳ туса строительство ӗҫӗсем пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Чӑваш Енре паян 11 наци проекчӗ пурнӑҫланать. Палӑртнисене пурнӑҫа кӗртме ултӑ ҫулта 83 миллиард тенкӗ ытла укҫа каймалла. Проектсемпе ҫыхӑннӑ хыпарсене пӗлме малашне меллӗрех пулӗ. Чӑваш Енре пӗрлехи пӗлтерӳ центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Малтан регионта наци проекчӗсене пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ хыпарсене тупма йывӑр пулнӑ пулсан, малашне ку йӗрке уҫӑмланать. Сайтран сайта куҫса тертленмелле мар. Пур пӗлтерӳпе хыпар та пӗр вырӑнта пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре халӗ ятарлӑ портал ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлани ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансене ҫакӑн пирки туллин хыпарлани те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Нацпроектсемпе ӗҫленине ҫӗршывра 197 кӑтартупа хаклаҫҫӗ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем пӗтӗмӗшле шучӗ вара пинрен те иртет. Ҫак кӑтартусене пурне те йӗркелесе портала кӗртесси ансат ӗҫ мар. Специалистсем ҫеҫ ӑнланакан цифрӑсем мар, ахаль ҫынсемшӗн те ӑнланмалла, уҫӑмлӑ тата интереслӗ пӗлтерӳ пулмаллине каларӗ Олег Алексеевич. Портала хатӗрленӗ чухне хӑйне майлӑ меслетпе усӑ курнӑ. Чӑваш Енӗн IT-кластерне явӑҫтарнӑ та ҫак ассоциаци Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи 25 командӑна хутшӑнтарса онлайн-хакатон йӗркеленӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тупӑшнин ҫимӗҫӗ шӑпах ҫак портал. Кунта кашни наци проекчӗпе уҫӑмлӑ пӗлтерӳ, мӗнле ӗҫсем тунинчен пуҫласа тата умри тӗллевсем таранах. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ. Саккун йӗркипе пулас прокурор кандидатурине депутатсен пӑхса тухмалла. Вӗсем ырласан ҫеҫ ҫӗршыв ертӳҫи ҫӗнӗ прокурора ҫирӗплетет. Аса илтеретпӗр, Андрей Фомин Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурорӗ пулмалли кандидат. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 ҫын сасӑларӗ. Сӑмах калакансем темиҫе сӗнӳ те пачӗҫ. Патшалӑх Канашне час-час килсе ҫӳремелле. Депутатсен ыйтӑвӗсене ячӗшӗн мар, тӗплӗн тишкерсе хурав памалла тата малтанхи прокурорсен йӑнӑшӗсене шута илмелле. Черетлӗ сесси ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗнчен видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. Паянхи кун йӗркинче тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтусем чылай пулчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа ҫӗршыв хыснинчен кашни ветерана 75-шер пин тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫакӑн ҫумне тата 25-шер пин хушать. Сессире ҫакна ятарлӑ саккун йышӑнсах ҫирӗплетрӗҫ. Тепӗр саккун ача усрава илнӗ килйышсене пулӑшмалла. Юлашки ҫулсенче пӗр вырӑнта тӑрса, шел пулин те, хӑпартман кашни ҫулах. Паян вот сразу тӳрех 9% ытларах хӑпарать. Пӗр ача илнӗ пулсан ҫемьере 3600 тенкӗ ытларах, виҫӗ ачаран ытларах пулсан 4600 тенкӗ ытларах пулать. Ҫемьере ултӑ ача та ытларах пулсан 5100 тенкӗ ытларах пулать. Кӑҫалтан вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен саккун та ӗҫлесе кайӗ. Чӑн та, хальлӗхе пӗрремӗш утӑм кӑна тунӑ-ха. Вӗсен статусне палӑртнӑ. Малашне вӑрҫӑ ҫулӗсенче аслисемпе тан вӑй хума тивнӗ, ачалӑх мӗн иккенне пӗлмесӗр ӳснӗ ҫынсене укҫа-тенкӗпе те, ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те пулӑшас тӗллевлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫакӑн валли хыснара укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Чӑваш кредит промбанкпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру унта укҫа хывакансене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те пӑшӑрхантарать. Тавӑрса памалли укҫан пысӑк пайне тӳленӗ ӗнтӗ. Илейменнисен банк активӗсене судиччен кӗтме тивӗ. Коронавирус пирки, ситуаци пирки вот паян кӑна вот пӗрремӗш, иккӗмӗшӗнче вот ҫак скайп урлӑ кӑна калаҫма пултартӑмӑр. Ҫавна пулах, шел пулин те, пӑртак ҫак конкурслӑ производство пӑртак тӑсӑлма пултарать. Ҫавна та паян эпӗ палӑртса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш собранине 25-мӗш мая палӑртса хунӑччӗ. Вот ҫак паянхи йывӑр ситуаци пирки ахӑртнех июнь уйӑхне куҫса кайрӗ ҫак пӗрремӗш собрани. Вот ҫак собранине ирттернӗ хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, тӳлев ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Вот ҫавӑнпа та эпир паян калаҫса татӑлтӑмӑр пӗрремӗш тӗрлӗ енлӗ пурлӑх мӗнле пурри пирки. Унсӑр пуҫне ҫак пурлӑха тен чӑваш предпринимателӗсене сутса хӑвӑртрах укҫа илсе вара хӑвӑртрах тӳлесе пыма май пултӑр тесе. Хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ 14 сехетре тӳрӗ эфира тухать. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.